ទូរស័ព្ទលេខ 09 36 87
ហើយយើងមានការរៀបចំការប្រជុំនៅក្នុងការរួមរុំគ្នាសូមទូរស័ព្ទលោកខ្ញុំបានជម្រាបជូនខាងលើនេះមិនប្រកាន់នៅយុវជនណាយុវជនទស្សនៈផ្សេងគ្នាហើយចង់រកចំណុចកណ្ដាលមួយដើម្បីឲ្យស្រុកទេសយើងមានការរៀបចំរើននៅក្នុងការរួមរុំគ្នាសូមទូរស័ព្ទលោកខ្ញុំបានជម្រាបជូនខាងលើនេះមិនប្រកាន់នៅយុវជនណាយុវជនទស្សនៈនយោបាយណាផ្សេងឬគឺថាកម្មវិធីក្រៃលែងខ្ញុំប្រម៉ូតហើយយុវជនទាំងអស់ ដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលហើយយើងចូលវិលដល់ប្រធានបទរបស់យើងវិញតាក់ទងនឹងការផ្ដាំផ្ញើឲ្យមើលការខុសត្រូវពលរដ្ឋយួនដែលមេដឹកនាំយួនជារឿយៗដែលមកទស្សនកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតែងតែផ្ដាំផ្ញើឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំខ្មែរជួយមើលការខុសត្រូវដូច្នេះវាគ្មិននៅក្នុងបទសាយនៅថ្ងៃនេះមានតែពីររូបទេគឺប្អូនស៊ូនីហើយនិងប្អូនឌីប៉ាន់និយាយពីសួរប្អូននឹងពីរតែម្ដងបាទសូមជម្រាបសួរអរគុណណាស់ជាកិច្ចចាប
ហើយតែងតែផ្ដាំផ្ញើឲ្យមើលការខុសត្រូវជំនន្តតាប្រទេសរបស់ផុនគេហ្នឹងឲ្យរស់នៅងាយស្រួលផងថាតើសុនីមានទស្សនៈមើលឃើញអំពីអ្នកនយោបាយមានរំអ្នកនយោបាយខ្មែរហ្នឹងដែលគាត់អញ្ជើញទៅប្រទេសគេផ្សេងៗមានពលរដ្ឋខ្មែរនៅទីនោះដែរដូចជានៅថៃនៅកូរ៉េនៅ អាមេរិកនៅបារាំងអីចឹងគាត់មានដែរផ្ដាំផ្ញើថាឲ្យមើលពលរដ្ឋខ្មែរផងមានផ្ដាំផ្ញើអីចឹងដែរឬមួយក៏មានតែមេដឹកនាំយួនដែរដែលមកផ្ដាំផ្ញើដល់មេដឹកនាំខ្មែរឲ្យមើលពលរដ្ឋគេនោះបាទសូមអរគុណលោកពូតាមពិតបើសិនជាយើងមើលទៅយើងឃើញហាន់ចេះការដែលមេដឹកនាំដែលគេមកផ្ដាំផ្ញើតាក់ទងទៅនឹងប្រជាជនគេក្នុងស្រុកខ្មែរគេឲ្យការពារហ្នឹងខ្ញុំថា វិជារឿងល្អសម្រាប់ប្រទេសគេណាមានថាម៉េចមេដឹកនាំគេនឹងគឺគិតគូរអំពីប្រជាជនគេជីវភាពប្រជាជនគេអញ្ចឹងគេខ្វល់ខ្វាយគេខ្លាចប្រជាជនគេមានបញ្ហាគឺគេមកផ្ដាំផ្ញើហើយគេការពារប្រជាជនគេប៉ុន្តែយើងត្រូវពិនិត្យអជាថាតើវៀតណាមគេមានគោលបំណងអីតាមពិតនៅក្នុងនេះយើងឃើញឯប្រវត្តិសាស្ត្រចម្ប៉ាបាត់បងកម្ពុជាកម្ពុជាបាត់បងគឺគេប្រើរូបភាពយុទ្ធសាស្ត្រមួយគឺថាបញ្ជូនប្រជាជនឲ្យនៅកាន់តែច្រើន ហើយអានេះបើយើងមើលអាវុធវាជាអាវុធលេខ1ឯងព្រោះគ្មានអាវុធអីធំជាងហ្នឹងឯងសម្រាប់យកប្រទេសណាប្រទេសមួយបានទឹកដីមួយបានគេត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគេបញ្ជូនជាតាគេចូលមកអញ្ចឹងឲ្យច្រើនអញ្ចឹងដើម្បីយកឲ្យគេមិនឧទាហរណ៍ដកអង់គ្លេសឧទាហរណ៍ដកប្រទេសផ្សេងៗយើងមើលថាចម្ប៉ាហ្នឹងកម្ពុជាក្រោមបានហើយចំណុចមួយទៀតយើងឃើញចេះមួយទៀតយើងឃើញថានៅក្នុងឆ្នាំ 1983 យើងឃើញយួន ព្រះរាជាណាចក្របារាំងខ្មែរយើងនៅក្នុងសម័យនោះនៅក្រមណែបើគាត់ហ្នឹងគឺឲ្យដាក់ជនជាតិយួនចូលក្នុងទឹកដីខ្មែរក្នុងខែ5000នាក់បាទអានេះមិនអាហ្នឹងគឺជាចំណុចសំខាន់មួយដែលខ្មែរយើងត្រូវតែសាររើពីព្រោះយើងមានទតិយសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសឆ្នាំ1963យើងតែសាររើថាជនជាតិវៀតណាមទាំងអស់គឺដែលមកសុខខ្មែរគឺខុសច្បាប់ បាទពីព្រោះនៅក្នុងសិទ្ធិសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសគឺมันបាននិយាយអំពីការដកជនស៊ីវិលដែលដាក់ក្នុងឆ្នាំ1983 83នឹងទេបាទប៉ុន្តែគេថាដកតកងទ័ពប៉ុន្តែរូបភាពក៏ពិតទៅតែកាអាវគងទ័ពមនុស្សនៅជាស៊ីវិលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅជាមួយប្រជាជនដែលមិននៅនឹងទៀតអាហ្នឹងជាអ្វីដែលខ្ញុំគិតថារដ្ឋាភិបាលខ្មែរត្រូវតែដោះស្រាយនឹងប៉ុន្តែมันដោះស្រាយឲ្យបែរជាទៅបង្កើតសិទ្ធិសញ្ញាផ្សេងទៀតដើម្បីឲ្
ຈັ່ງເຊິ່ງຄືຈະຈົນຄ້າຍຈົນຄ້າຍຄືຄວດມີການກົດກົງຫຼືກໍມີການຊ່ວຍຈົມຈແຈງປີສະມາຄົມເວຍນາມຫຼືດີລັດຖະບານເວຍນາມບາກົດກົງເວຍຫມິດສັດຖ້າງ່າຍປະຊາຊົນເວຍນາມໄດ້ໃນສົກຄ້າຍນັ້ນໄດ້ນ໅ຕຽງຕະເລສາບໃນຕຽງຕະເລມີກົງມາຊູນັ້ນນະຄືພິຈາລະນກວດຫມູ່ຈໍານວນທ້ອງຄືກວດລາມາຕິ່ງໃດຕິ່ງໃດບາດ້ວຍປະຊາຊົນຄ້າຍຈົນຈັ່ງໃຫ້ ติงได้บ่าโดยปัจจัยจนฝ่ายยิงจังให้ติงได้บีบใหม่กอดเลยนะหรือตักตีได้กอดลามาติงบ่าให้มวยจำนวนทอมให้ทำไมทำไมนั่นคือยังเคยเนี่ยเราชุดตรูมีนการบรรจุในกอดทะเลเลือกกบให้อันที่มุทิใบคือผู้กอดต้องได้มาตั้งที่ในสกมานั่งมีนอัตสัญญาบ้านที่จุนจิตขมาบ่าให้กอดมีอัตสัญญาบ้านให้กอดอัดบอชนาบ้านบ่าให้กอดโดยจีปัจจัยจนขมาเยอะให้กอดมีนการเรียนจีพิซาพิซาร์กอดให้นั่งในใจ ปัจจุบันกว่าต่างอันนั้นเรียกใหม่ไม่ได้ทำใหม่บ่ยืมไปจะเลยจะบัดคือกวาดมันอาจตอนจะตัวโยอัตสัญญาณจีสัญจรขมาบ้านเลยวิถีมีหลักฐานใบที่มุ้ยตาประมาณสัตว์ลายบ่อเลยค่าอ่อยนะอันนั้นขยมอุทธรณ์ปีกหลาย
Tìm mùi cứ nơi chân trú đã miên chân chết Việt Nam chiếm mùi mơ nè. Và miên là tại sinh mà nó hơi miên mạng bảo chân nào. Nơi là ca cao, ca cao mới là ca cao phí, miên Việt Nam chiếm cho lo phí bây phón được bùn phón nè. Nhưng mà tâm ăn tình này cho bà lúa. Cứ còn miên mạng bảo chân nào đó thiệt kì nhé. Hơi miên là tại sinh mạng chân chết khmai thiệt. Và hơi miên. Đời chân thức nhưng mơ khởi mấy chân khởi nha. Phải chân chân khmai phía tràn xây chết cứ ơn miên là tại sinh mạng chân chết khmai. Và ọt. Phần này phụ quát miên nè. Chẳng như khơi nha sầm náng về lại là hay mùi tiết. Nhưng khơi nha trẻ tiền khơi nha quát ai châu rung bó chân áp bàn. Cầm nót châu với sân áp bà tế chí khmai dựng bàn tiền. Nè, anh đang là sầm khăn bàn tên. Hay quát làng một tình đấy cứ miên ca sẽ nhé bí mê khúng tiệt bà. Chẳng, anh đang viết cho bàn trang tha. Việt Nam mình chăm bạch tại địa thạ ba kê bạch đám ấy cứ sập ngay nha cứ miên ca cục cung sạp bạch hào. Bí sầm ná địa thạ bạch luôn kịp tó. Hay nhưng khơi nha កិច្ចការរដ្ឋបាលមួយចំនួនទាំងអតសញ្ញាណបានសិទ្ធបោះឆ្នោតផ្សេងៗគឺត្រូវបានបើកយ៉ាងទូលាយពីសំណាក់អាជ្ញាធរខ្មែរបាទហើយចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺថាជនជាតិវៀតណាមអត់ដែលនៅទីនោះគឺគាត់មិនទាន់មានការដែលគេហៅថាគេហៅថាធ្វើឲ្យខ្លាចជាខ្មែរអញ្ចឹងហើយគាត់អត់ទាន់មានទេមិនថាម៉េចគាត់នៅនិយាយភាសាវៀតណាមគាត់នៅគាត់នៅមានបទធម៌របស់គាត់ហើយរស់នៅផ្ដុំគ្នាគាត់មកអាហ្នឹងវាធ្វើម៉េច វាជាកញ្ចក់សុំបញ្ចាំងមួយថាកម្ពុជានិងរងហានិភ័យនៃការបាត់បង់ប្រទេសទៅថ្ងៃណាគាត់ជាកម្មជាកម្មទី2ហើយខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចតទៅនឹងផ្លូវច្បាប់ផ្លូវច្បាប់ដូចខ្ញុំលើកឡើងអញ្ចឹងថាទី1ត្រូវតែមានការឡាយបរិលេខាពីព្រះមហាក្សត្រប៉ុន្តែយើងសួរថាព្រះមហាក្សត្រយើងបានឡាយបរិលេខានៅខ្ញុំបតាមរបាយការណ៍ក្រសួងមហាផ្ទៃថាមានវៀតណាមនៅក្នុងខ្មែរនឹងជាង 7នៅក្នុងច្បាប់សញ្ជាតិវាមានលក្ខខណ្ឌ7ហើយលក្ខខណ្ឌ7ហ្នឹងដូចជាទី1រួមនៅក្នុងខ្មែរបានយ៉ាងខំបើយ៉ាងច្រើនច្រើនយើងបើឆ្នាំហើយនិយាយភាសាខ្មែរច្បាស់ចេះវប្បធម៌ខ្មែរបានអស់លីងបាទប៉ុន្តែយើងមើលចំណុចអស់នេះខ្ញុំឃើញថាវប្បធម៌ខ្មែរពួកគាត់មិនទាន់ចេះទេបាទហើយនឹងសរសើរខ្មែរក៏ខ្ញុំមើលឃើញថាមិនទាន់ចេះច្រើនដែរបាទហើយទី3គាត់ត្រូវតែស្បត់នៅមុខតុលាការប៉ុន្តែអត់មានទៀត ចឹងអានឹងវាជាចំណុចកំសោយមួយថាខ្មែរយើងតពិតគាត់គិតគូរណាពីបរិបទវៀតណាមផ្ដល់តាក់ស៊ីនៅបានផ្ដល់អីផ្ដល់សិទ្ធបោះឆ្នោតផ្ដល់អីទាំងអស់ហើយការផ្ដាំផ្ញើនោះវាមានប្រសិទ្ធភាពទៀតហើយខ្ញុំថាអញ្ចេះពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនេះគឺជារឿងអយុត្តិធម៌ខ្លាំងមែនតើពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងហ្នឹងគឺថាប្រសគឺថាយើងត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណាលុបអាកិច្ចព្រមព្រៀងឆ្នាំ8ជាងហ្នឹងដែលឲ្យវៀតណាមមកនៅស្
dương thừa sự nhà thì trong Paris hai nắng na chứ dương thừa lốp và nắng cháo đồng bây dương phải chui của quạt từ bình hai tí phí dương thừa do chấp bạc chiết mà hạn quạt thà ta miền chân chiết Việt Nam đây nơi sọc mai và màn nét để dương ai cho tôi do bạn bà mình mới chơi tạo nơi hết ắt miền ấy chơi chỉ mai không nè chứ anh nắng dương thời tập mưa anh nắng ở hết bờ tham viên cục khoát dương anh nơi ở cục khoát nhưng thời bị chun từ bên tam cho bạn tạ chiết chứ trong cái ha thời tập kết cu đương niệm mình tàn hay mỗi tiết đẹp quan anh nắng đi tập bạc mai hướng vào nam phía nhà từ bữa tết trong cái ha từ su nè nơi gare nè nơi thầy nè nơi mà lấy mới mới ta đi tập bạc mai dương từ bữa tết kia đẹp nam phía nhà cà phê bây giờ chun mai ở hay khi chúng ta riêng mai cầu mai cầu dương này cứ kê bật bật sật nè để khi mà phổ biến thì bộ phận mai cầu mất nè cứ tha bật bật thó à sa sa cứ yun kiệt thấy nhé phần nào Việt Nam này sọc mai quạt riêng rồi bàn đó phần này mai dương thời kỳ kia bên được mai cầu chứ là năng dương đi ở tháp bạc mai thời tại phần nam phía nhau Việt Nam phong đai ở cà phía nó có đó ắt tập tiếp ở mai cầu nó bàn riêng là sa sa nó bị sa mai ông quân sư này đây nghĩa thôi cầu những tích chập rầm tại tông năng sư này bàn lực lai một pi tha sự thi sinh nhà này chín năm tu sĩ vật thì bảy thập nâng cái tham miền chuẩn bị mui đại thầy duôn nâng từ ở mình đây không mà khai trầm quan nè sau này bán tu lịch nhưng mà bình nam màu ai cái sao bình nam màu rư mui có chạy từ lực lắng bây giờ miền bảy há bị bùa tiệt tông nâng đường tài tài cá rồi hồng sư khu những còn lực lắng vì panty ta thả panty ở miền panty này không được mai chỉ cả nhung nhung ấy chẳng á chẳng sau này ai phải chạy chú nào luôn là sao phải thèm tiền thả ta sau này bạn ai cái sao đang mà bị nám máu tham khi đồng lại ở tam quan nè cho mà tam khai mùi mùi cái này không mà chín năm không mà khai không mà chín năm ở thế cứ cho người ta ở mà khai tam quan nè không mà chín năm
ក្នុងមួយឆ្នាំនេះក្នុងចន្លោះពេលហ្នឹងគឺគេថាឲ្យពលរដ្ឋវៀតណាមមកនៅក្នុងមួយខេត្ត 5000 ប៉ុន្តែបានឯកសារនឹងពីណាមកនេះតាមការអះអាងរបស់លោកតាប៉ែនសុវណ្ណដែលគាត់ជាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅសម័យនោះហើយគាត់ជាអ្នកប្រឆាំងទៅនឹងផែនការហ្នឹងផែនការកោប្រាំនិងផែនការហ្នឹងបាទហើយនាំឲ្យគាត់ហ្នឹងត្រូវបានគេចាត់ដាក់គុកហើយបន្ទាប់មកចាន់ស៊ីគាត់ត្រូវបានគេសម្លាប់ឬក៏ម្ដងទៀតតែសម្លាប់ន
vật sắc mùi chùm đuôn đại bàn sửa xế đôi chìa bộ vật sắc còn một chìa phía mùi và hay ảnh xa bỏ mấy căng ấy còn miên chìa chơi như dưới phía rưu hoàn hồng đại nạ vật sắc máy nè chứng tất ơn vì ai chú lô bình trang ca bất bí thiết bất này cả lại nè và hay khi mình hiện ở dưới tha vậy vậy để kế bàn thú ứng kì khó chụp bạp đi có bàn tay khi mình tha đường này bị thơ ấy không ai dừng khát và chứng dương thời tái trút bình đất đang làng bình hay khát hơi vì ở trên này sẽ có một chiếc hay dương miên từ trước nhà thì còn phải đi đại Việt Nam cái hạt tài lệ khá đã thà rô từ trước nhà chắc chắc cứ tới bàn lộp chảo không từ nhà thì còn phải đi á bà chắc như ai giờ nó chỉ tài lệ có đầm bấy chưa ăn trao từ trước nhà chắc chắc đại nó phải còn một chiếc khác được chị bắt bằng cỏ trò để đám nó dương ai lộp chảo bà ba ở quân sơn đi bàn bị chạy bị thay một tiệt sơn đi bàn được làng vì phép bị chôm nâng hàn đi phơi này chuẩn chuyện duôn đại mồ ruộng này lưu tức đầy khám ai càng đại tràn lãng thà chỉ à vốt đồ mốt xuôi xâm rạp tất khai nhà cụt hay mình thầm bản á xin đi của bạn đó chỉ ảnh đồ sát chung phố đồng nọ sài tệ tông nâng ca ảnh đồ vật sắp sinh chết hay miền ca dù prom bì bàm hạc sát nô dương ách tục sát bàn khá đôi chai nếp quan miền ấy thêm thế chung vinh những ca phạm nhà ở mưu ca khó trâu từ lưu bộ rọt dùn bì xâm nạ mê đức nòm dùn mọc căn mê đức nòm khám ai bát vầy đại định mục sinh vật lực là chân thả bật tế kế kì quòm bì bộ rọt kế nè còn đại đoàn thả bật tế khám ai át chế quòm bì bộ rọt khôn ai chứ khơi thả luôn dù làm trái tới bật tế kế mình đại khơi thả nhà bộ rọt khám ai đang nơi bật tế kế ở kì chui thai ra xa phong át ấy miền tây kia đấy đây mà snai xong ở khmer nó chui quan phía chuẩn chiết kì hay dương mưa tha chuẩn chiết Việt Nam đại luôn nơi Campuchia cứ quật đôi chập dương bơi dương tam sơn kê mưa đôi biên prakhai mỏng mình tha nẹt đây nằm păng mình tha nẹt lụa bay mình tha nẹt tinh ệt trái đôi biên prakhai đôi biên quan phía pi sma cung ba kê tiếng phái sọc phía tiếng thà bị cá không cá rô xi hay tiếng prakhai bị chăm ba kê tiệt phần sự cắt nếp quan tích cá phần làm nhà nên đòi xa tại miền nam khi kịch thai bùa đặc mai những miền cà rứa ăn bùi sa hay sản phẩm bùa đặc mai những nơi bự tê kê những mù hai đại miền nam mai mình phần làm nhà đòi xa tại bùa đặc kê mình và can bùi sa chỉ cá vô khơi chẳng rưỡi mùi giang mạch bàn kê phần nhà hay dương mình phần làm nhà nơi bị đại từ sản cái nơi bự tê kê bây giờ vừa mới màu Campuchia dưỡng hôm nay dưỡng mình mang thay ăn bún xào đi tại dưỡng ăn chôn chiết nát đai mình cầm cho bắp Campuchia dưỡng bắp từ quất bây giờ mình mang thay ăn quất đi phụ quất màu nó màu không cho bắp nè ăn miếng ăn bằng bình tuần thì chỉ nè đại chôn chiết trầm trầy phần nè quất màu rosi tam chết nè tam sáu ba cung quất tam ấy quất chung cá mình mang tam ma sáu ba cung quất màu rosi lụa ấy cầm bài giang lập đam mục lập bọc và chưa bao giờ tham ai group bạch giang mình tham vì say cả cam mình tham vì say chọn nạ trộm mình hãy cứ có đại mộ là bỏ con group bị liên group ăn ăn mong hãy miền sla juan sla ai miền bằng ca lấy sát na sa ai mà chấp tiệt hay dương mới khi tha ở nhà thô tham ai hay đi ra tham vì ba tham ai chui con pia bật hai tiệt nông ca ca pia đi tham miền chầm lúa chầm muối tham ai nông Việt Nam chẳng cứ ca pia chân chiết Việt Nam mong cứ vì thà Việt Nam gặp khmer chẳng tới Việt Nam rồi luôn đi chẳng tới khmer mà là tới đây tới pè chẳng tới vì ở miền vì thà khmer dưới đôi thà nơi bờ tây khôn ái mình miền sứt sợi phiếp khôn ca chạy mặt tây rồi mới có miền sứt sợi phiếp khôn ca ở vì miền dưới thôi làm luôn này vì ở miền hai dương bờ khơi thà nơi khu mà cà cao muối còn là chân chiên Việt Nam đại luôn nơi phum núng mà rồi xài tập làm cừu sai không đồng phun muối anh nó còn cái ca san thái mà rồi xài tập làm cừu sai cho bờ sân chim mà bờ tê ca mà chia dưới nhưng cái mới mà mơn chiêng phun nước biết mà trong pi liên mà xài chia cái này
mật phẹt lực làng chứ là rừng so khách màn bạc cà thà dân chuyện Việt Nam rùa nơi Campuchia miền tại phòng phần mơn từ đập mơn đó mà này và thấy chẳng à rừng là bài cá nó dương dương mà mình chưa có đấy có đại dương cô mình tốt chất mà màn này rồi bài cá nó bây dương cho tới tam mùi than thì cho tới tam bánh hà phụng đan thì cho tới tam khum khum thì mùi thì muối cho vì mình dùm luôn chân chuyện Việt Nam chứ hơn chứ đã chứ là vây đại quát mình là bài cá này đại quát tránh nhỉ vì chứ đã chứng năng ấy chẳng không niêm dương chi bò rắc mai dương phây dương bà râm tì mùi dương mưa thật bánh hạt nị sát lưu tử lý nị sát ốc trầy linh tử lý bà phân phân năng ấy là ăn miên trầy tì nị sát mà ngay vào lực hình bà mà thầm lo phong ở lấy này hay ở lấy những bà chi chân chít Việt Nam nó miên sức không ca tình đây tình ấy nữ làm thật lưu cục nữ thế này tại nhiên là bán nhầm dây thoáng mà tất ấy bán cả bán này màu Việt Nam màu Campuchia mà tất cả bán này đôi miên ca riêng trong tục chỉ sạch mà chân nhưng chân ai tiếng rì đoàn thập bị bát nạ chi được nạ cầu chiết nâng ong ca gom dì vớt là thưa ca cho mỗi khi mình bàn hãy bờ sân chỉ mình phơi ca cho mỗi khi thế à rừng nâng việc ca ăn lang tới thế đây xử lý và lược lang chẳng ra chân chiết Việt Nam cứ chi ở vớt đầy một số dòng phật và cứ hang ná cầm mốc đây cứ mốt tầng ơ đòi xa tại nơi khnông à nạp ti pram ní bị dương sừng kết mưa sẽ cam một phép rồi bỏ à nhà thâu bỏ rồi thập bị bát sẽ mặt kịch nâng của bạn chặt với thiên ca từ lời chôn đồn tàu và vậy dùn khó chấp đá nữa bây giờ mưa khơi nhạc nông nặt muốn muốn viên mình đại khơi nhạc bàn tay nặt đi bàn khơi thả chấp bình chôn từ sọc vinh lại sao tại màu khó chấp đá bình chẳng chỉ đàm bàn tay bây giờ mưa cả ăn vọt chấp đá nắng khơi đôi chia mình đôi phiền là lầm sao thưa hãy bật được vinh nhá nè bàn tay cha na cái đó còn miền ca sa tàu pi nhạc bị phía tha bàn thứ đòi sao tại nông nặt tiệp làm đi miền ca sẽ cho nơi ả sản cả bảo chân hậu. Vâng là giang nà cái đó bộ đoạt khám ái miền cả xa tớ. Mùi tiết trợ trông tôi nâng đặc sản bảo lúc này dù đoàn thầy hôn sàn cao phì trong trang phì bọn đọc của mùi. Có bản lực là ưng tha rương bánh hà chân chết Việt Nam rồi cả dùn nâng chân chết Việt Nam nâng chết thật phật tốt từ lô quạt. Tăng cấp bất chân chết Việt Nam rồi cả dùn nâng là cứ vần xoá tốt tăng phì xa mây ả nà nì cùng bà răng này nọ. Đôi chú này sẽ cảm ạp hiếp bảo đoạt thầy bảo lực thông ở anh vẫn chỉ bắt bàn tàu vào vậy nên miền cả chập mình chôn chèn bàn tay mình miền này tham miền cả từ tuổi qua làm pi cam mà ruộng nơi được khó chỉ bắt bàn hai đấy bàn chim lùng dưới làm đây hoàn sáng có tham chôn chết Việt Nam cũng bật sao tụng nơi tăng vì sao mày răng trục trá na nè chẳng nếu con miền tuổi nào bắt nào này chấm phu hà cả anh vẫn chỉ bắt hai năng cả lực lang nó bảo mình được nằm rồi tham bị bắt bờ dương khơi cột miền cả đã chập chôn chết Việt Nam đã bị chôn tới nè nhưng còn trò còn bàn tay dừng hạt đôi chỉ chạ là khâu môi đầm bay bằng phòn này phô rót không ai nâng âm trả chia thì dừng khi thằng con chạm mà phay còn tay con bên ban đang thả mau bên và mà này sam sấp tới sai sấp con bên ban bằng hai nhà phi chậm nội nâng ấy ở ban bằng hai nhỉ ban bằng hai đập buôn đập mà phay nữa đấy còn bằng hai nhà còn sai nữa còn tay à mau tam tật mau tam cốt nè mau phơi cốt phong phơi tật phong nè ta con bên ban bằng hai nhỉ hay ta bên phải lấy po ta mà đói phong đái nữa dừng đôi cam môn trong tay chú môi lùm đất cam lấy chứ đặc biệt tới đó nông ăn miếng khơi nhờ ở nhà thờ nông bò vón lại tự đi tiêu học vào phố nó hay chuyên chiết Việt Nam người tránh chỗ tránh chỗ cái giống như mình đang thấy chuyên chiết Việt Nam mau vào màn hay tây vào màn ở bọn miền này đặt thứ ca là lại bò nó lại mình đòi phòng đài nó vón thứ ta đặt lại thông thống mà lại là chợ tới tối ăn miếng thối chắc việc ao ca hoặc cái món ta mà chợ tới tối chứ nghe cái máu chứ nghe nó cái rô xi chứ nghe ai máu cái trong thời tại nhiên nó bán gọi là cái chuôi không ai ơi đầm nang ơi thì túi ơi lôi thì túi sợ ở nhà thờ thì túi bàn tại nhiên bàn bạn nè bàn tập phơi khô xa bạn bằng cái tập phơi khô xa bạn bạn vì sửa chứ nè vì mau tam dễ khi này cứ chẳng hay luôn vô làm tới hôm sáng còn bàn là vậy tăng dù đại luôn nơi Campuchia tăng vì dù nhưng tham mình mẹ này mà nơi Campuchia nó là trong năm 80 ấy đi muốn năm 80 nè cái bàn đánh dù từ ao ở dù nó từ nơi bờ tây kia vậy còn mình tay tay đặt khảo á vậy còn mấy con nè nè không còn cầm láng rồi bỏ hay sầm rên tay đặt khảo á đi tay top hay sầm rên nơi đại quốc cái tay mới bán bộ kê riệp cho mình là tạ sinh nhiên là bàn mình ấy chiến chết khám ai nâng hãy chú tập bầy con nè mà đòi bà chạp bàn bà màn hãy chẳng ngạc xe xa lại cái kìm ốc châu tiệt cái màu tam dẹn nâng tiệt vâng là cả bị chăm bằng bóng bà mùa rơi bài sắp bằng bốn bù chấm mình phlech đáy bù nơi con xa phê nông cái áo y từ ốc bò xa tô miền tiền đòi chiến tức đồn áo y thì hiện dù nâng là bây là cái trả chân bì sọc khám ai nâng miền chân tam phá chế lý mùi cắt xoay riêng từ dù nâng miền mền vần tay mình đang tha cả tranh tư nó kì bị trôi mà ở dưỡng lạc băng thì từ mùa giáng mạch viện đắng á ná phần tái đằng là tranh men là bên nông phần này
sầm khăn dương phát đào từ lư bờ mục được nằm đặt tháp báo quạt bàn miền bờ sa tha chết thập tu hàng quạt đường chuyển chuyển Việt Nam nó cứ tham mình men mà chấm miền là lưới sầm mai bạch bàn nó miền tăng bị sầm mai này cùng bờ răng tụt ra nó chẳng hay tha tá bờ rót khăm ai quạt vô lên chân đại ớt rồi mới có quạt mới khơi tha chấm trôi mà thay thay bờ miền nhạc lá ớt trên gì bị giặc mai phóng trên gì dồn sọt nó được bọn mình lực lang mà nhất ru nơi tam xã cùng ấy chẳng kỳ prà bắt bắt thua bắt kỳ tăng ổn á nhưng mơ khơi nhé nè cứ Việt Nam đại quát mình toàn chơi visa không ai nó cứ tầm máu tham mây nâng đi hay po rót nơi tam phun tam không cứ quát bằng hàn bà phụ nhau mơ khơi chẳng đại thả máu tham mây đi quát nơi mua tham toàn quát đằng nên nam máu tham mây nam máu tham mây quát đằng mình men nè mình lúc đại ruột nơi bị môn này bờ ruột nơi bị môn cái miên chuyển chết không ai hay cái miên tạ nhiên là ban không ai cái miên sất không cá tinh đây cái miên sất không cá tinh té ai nè ai con cái cát máu pi môn mà đo lấy con cái dụ mà này cái chưa bị tơi chưa po rớt khmai ô tô hay con tay về bay chợ bón này đây cũng phong tại hô chôn máu ấy miền Nam bằng hai phía bài ca đằng ăn nữa đại hô chôn máu group bị say đằng ăn này mình tha bị say rong chạm mình tha bị say ấy cứ chô chuyết mà mong tam phong không sừng cát cứ chuyết chô mà mong mình mén tua lấy bằng phần mơn nè nâng đập mơn nâng nè anh thế ca son này tháng mình cầm bị pi liên chieng nè anh thế hay giờ đây sao mà tiền đây sao mà tiền pi liên hạch tá cho mình nè mà hạt ta mà nè tới cho pi liên hạch tá trong luôn phần mán hay cho đây rục rò rải xây cái sơn chun chít Việt Nam nè hay pe khác cầm hôn chân nè chung mua cầm hôn chân còn ta bị ba mà sân dúa nọ thế nhé ta mình là đang ăn nắng ấy ta đi ra thằng bị ba bên ban bằng hang pi từ cai chân nó chung mua ấy nè tầm nang mau bị na đấy cứ ăn bên ban bằng hang chỉ xa thiên nè ăn chia vào bàn đằng quá nè hay ăn muốn ăn khơi áp bị vọt ấy muốn khơi ấy muốn bên ban từ phía xa rồi muốn có sáu mai xuôi chia vào bàn bị phá phá bom mấy chặt xa sao chưa bàn cho bạc quá nè cứ khơi ở vậy ở tại chấm nén tại đó luôn cứ khơi tại đó mình ban cho ở chấm nén tại đó chia vào bàn nè anh đang đây là riêng bàn rắm cứ chân mà con địa phận đại ban mười khơi thì bị chôm và tham thiết với trách nghĩa tới sunni sầm nua tận đại lòng chung bình năng cả anh vật chấp bạc rồi tham bị bao được không anh đi làm đi ទីលើជនអន្តោប្រវេសន៍មិនថាតែជនជាតិយួននេះហ្នឹងអាមានន័យថាគាត់ទទួលស្គាល់ថាជនអន្តោប្រវេសន៍មករស់នៅដោយខុសច្បាប់នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះប៉ុន្តែបើយើងក៏លេចមើលការថ្លែងរបស់ប្រមុខដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលថាជនជាតិយួនមិនមែនចេះតែបន្ទោសទៅលើគាត់អាហ្នឹងវាប្រសើរទុកតាំងពីសម័យប្រាំងមកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដូច្នេះសនីមានទស្សនៈមិនដែរបាទតាមពិតបើយើងមើលទៅលើប្រវត្តិសាស្ត្រយើងឃើញចេះ នៅក្នុងសម័យលន់ណុលគាត់បានបញ្ជូនប្រជាជនវៀតណាមហ្នឹងជាង3សែនអ្នកបាទពីកម្ពុជាណាប្រដាក់វៀតណាមខាងត្បូងដែរពេលហ្នឹងក៏ពោលតែមានសង្គ្រាមជាមួយវៀតណាមខាងជើងនៅអាមេរិកនៅវាខ្លាចខ្នងបាទហើយរហូតដល់សម័យខ្មែរក្រហមបើតាមការអះអាងរបស់លោកនួនជាគាត់បាននិយាយក្នុងសារសាលាក្តីខ្មែរក្រហមថាមានវៀតណាមនេះប្រទេសកម្ពុជាទេម្នាក់គាត់មានដែរហើយបើសិនបើយើងមើលធៀបពិតយើងឃើញថាខ្មែរក្រហមមិនមែនអត់ចូលចិត្តទេវៀតណាមហ
khơi bởi sân gì dương mưa cả an toàn đi hơi bật cả đấy dương khơi là Việt Nam ở miền tây không bật cả một chiếc không sạt bọt không chạm một con một đợt trầm đợt trần buồn nhưng chẳng bởi chi chôn Việt Nam mà nơi sọc mai bảy chấp bón đấy cứ máu bị chân nam bảy chất sập buồn chân nam bảy sập bà mặt đó bảy chấp bón đi tám được chưa Việt Nam là cái vay chúng tôi biểu bật cả một chiếc dương hay cái bị chôn máu mỏng bà hay khi nhóm cho tập to nó không là bón phù mà sạc không bật cả một chiếc dương nữa khiêm su bị chia chôn Việt Nam to đầm đó có thằng con mao sọc mai dưỡng cho năm bảy class tới bảy pram class bảy phẩm muối class bảy phẩm buồn chẳng tới class cao phẩm muối cao pram chẳng tới mà tạm giả bom ổn rư có điều thà ba cái chân dây phía sau mai chứ bà hai mình chứ bà hai phải làm class con mình tăng chân dây tiệt bà chân dương khi nào chậm nói tổng anh ấy vì bệnh trẻ khi nào Việt Nam cứ mao sọc mai cho năm bảy phẩm buồn mà đỏ lại không tốt chất phẩm buồn mà đỏ lại bà chúng đấy mới tiết vẽ bòn đường ca được áo nhưng khơi bàn nhiều bòn mai mới chấm luôn còn trên mò cái đây còn tụt score đôi chân đẹp và phía mới chấm luôn nhé còn thà hôm mai vẫn được áo chưa xa yun đại hai yun thà chỉ vẽ ca được áo nữa nè tao vẫn khi nhung sau mình chạy anh chơi khi nhung mình men bàn nhiều bòn đôi kế tế mình đứt đôi kế tế vận tải vẫn khơi nạp vẽ thà hai thà yun ấy chỉ vẽ đại đôn ta hôm mai hai yun mà hai hay dù mà hỏi hay biết thằng Việt Nam đấy cứ từng một cái thay thế, chẳng cái nào dân hôm nay dân hay muốn bây giờ mình tội thử từ rồi ăn bụi sai, với lúa tra thì dương mà lúa tra thì dương tới chơi và tới kì đã và đã xa kì anh đang ban chỉ ca được ăn, và xong bây ta một ri và tha ba dương chẳng là tới chơi và tới bạn và trang chơi và tới chơi chung thôn ai nãy nãy đi côn anh đang cái hai ta được ăn này, và hay muốn chết khi mọi mơ và bọt là sao, Việt Nam cục khổng hôm nay dương tăng phí
Pena, thứ bạc mai tăng bị Pena. Nhưng mới tăng Việt Nam mà còn tu sửa vật đi đập vào mũi nước máu, như khởi nhất cái chập đam vay khmai dương do đây không chỉ cầu hơi cái chuyện pin khmai mà hầu. Rồi hốt đó Việt Nam mà còn vào bấy đó sam chiến cái ban do khmai dương chủ mũi thái bàn chạy khi chỉ pì. Thấy cái đô đại cái đại đại cái đại sát ông mấy cục khoảng khmai dương. Thấy thấy cái chập đam thứ bạc khmai dương kịp sống cốt khục cả lại. Bà anh dương mới bỏ ra năng ấy chăng nhưng xu than năm pi đại kỳ thứ ba khmai dương chăng xu than bị chi chôn dương khăng à bà dương khăng bị chi chôn khmai bị đam máu cái này kỳ thứ ba dưới những chập đam khăng ấy chúng dương sọp mà đò lời mình thà dương ở châu chất thà chôn chi những thứ ba khmai hột trong bị đam máu giữa đây khmai tiệt thấy dương mình thà mình tập tế khmai miền dương mới tập tế ông lệ nó chôn chi mũi này này bài ông lệ hồ lòng nó cứ phụ ông lệ thứ ba đột tiệt đột ấy mà đò lấy phụ nó sọp ông lệ đò sọp ngày thế nhé hay bất tích chia nửa lớp phổ lớp dùng mờ Ukraine sập thằng ai phải chọn đại Russia vô nó kiss up phường tại sao Russia và chung với chúng tôi vô tập đầy bảo kê cái nhé anh nói về mình men rồi ăn bụi sa thế phải hay dướng non cái tên này giấy ôi mà tại anh đã chiến cái phong trở làm cái score khmai vào nó cái score yun vào nó cái mình score khmai cái mình score yun hay yun cái khmai thử cái này việc mày anh nói của bọn ta sao miền tây dướng ấy dướng score luôn ai chắc bắt luôn dướng thôi đời dương mình coi luôn ai chụp ba phong dương từ an tam vô bài dún đại kê trên nhà vô bài mất tha cái này dương hai kia dún cứ đưa ảo cái trên cô vô bài trong mắt ơi mai dương chỉ hai ao tam kia tất ơi mai dương phải chỉ nợ đưa ảo còn mấy thứ ba phải chỉ không phải mai dương anh vô bài ok ta hay dương bài nhà quán riêng đo bản đất đó dương ở sạc xa ở chơi chơi nó dương chỉ tha hai dương đưa ảo hay dương từ bắt tu phải chỉ chôn mai mình cả bộ kia thứ ba dương mến hay cho nó phối phối ở nhà tiếp chồng và hay cho nó tham mà con bộ mua rồi học chia nó hay tập yun châu sọc mai yun hành chưa nó mau sọc mai nó mau chui mai hay mau bài yun hành bộ bàn chụp chơi nó mau chui mai hay cái chui mai cho nam chân muốn chui đòi sơn chật anh nói riêng thời kết bị cha nó hay sập ngay ní cái sam và tiên đây khổ cái lại cặp đây chưa được từ lũ này yun ấy nhưng hay cái non lại cái mi lũ sọc mai xuống sọc ngay nó cái chui mai bảo bị chui mai ban phải giỏi vì chui chuyện yun hay cái miên sọc chật chúng buộc phải chơi chân khmai dương cái chui dương đòi sơn chợ đất anh mày hãy đôi bờ tây lô hàng lấy cái mình đo thải nó bờ tây cái chui khmai dương sơn lại nhé được bờ tây ẩm bờ tây cái dương miền ca chơi chợ khác là thế nhé anh nói đây sai đây sai cả ta và bọn ta sai hai vị nó dương hai tầng vị đạo mà đời chân thấy dương tha được ao mày cả chẳng nhưng cái tha dương mình cố thăng thay để thầm hai phía xa dương tha được ao mà anh thấy dương thật thăng thay ở cho dương chuyện dương mưa ở trang trùng và tư dương ai đo dương được thó ói phải chơi chân khmai dương bàn bà nên chấm những nơi trang bạo dùn hậu bà ở con Sony ở đây bàn được là một pi ca rừng ăn bụi sa hai bên vô từ đó ở lúc này snap chụp xe từ lúc bảy giờ vẫn bệnh đất mới chụp nuốt vẫn là tam ca có sầm quá pu chuyện này sa bỏ miền những việc đập chạm chiều chụp một phi chạm mãi đấy cứ đôi mỗi bàn được là một trang cứ dùn cái hai tăng pi nào bên này từ mấy tài sản lại sang chụp nát có miền chụp một tiệt thầy dùn năng này năng à hai miền nẹ bị phịa mà chìm nuôn năng còn đôi chỉ chư chả còn là chỉ nẹ bị phịa so chư chả mình chẳng ở kia prau bị hai thải yuan bên tai bị dương mưa nẹ bị phịa mà chìm nuôn nó phải chỉ miên chọc vẹt quan năng sai sải lại yuan nó bị là quạt bàn và quần tới bị miên chọc sai sải lại yuan nó bàn chỉ hàm quạt mỏi hai yuan nó bị bạc qua là luôn này nhá nè anh nên dương về chạm tư dương mình chạm bạch nhá châu rùm luôn châu rùm mà tranh tôi sơn nẹ này gặp bất nẹ sa phô miên kia chẳng ở nơi cả đá bên đây bị dương khơi thay cả đá mấy bữa vừa khơi khâu hóa dương thời ta chui bùa sọc tê nó bị mệt chỉ sọc tê ta đập bỏ nẹ bị phịa ná nẹ bị chìm rót ná nẹ cả sai nó có chỉ sọc tê bỏ nẹ cả sai nẹ bùa miên đằng này đi chỗ này bằng bồn bồn rót thay cua tại thứ cà bị chà ná chụp bùa bị thả được ảnh á nè bị bùa bị chua nó cứ miên tăng bị đá ti màu ai kì mình sợ bài chật bởi vậy trong tới bồn rót Việt Nam rồi yuan nưng bờ mau miền passport miền để khách trong đan trâm tư anh nhà đấy anh hai Việt Nam bán có hai bán à thì pro kim miền kim sọc chứ bạn kim tranh pi bờ tây Việt Nam vận tải đặc trưng chuyện yuan với mau về mau lộc ốc lộc cha chay bộ đất khmer rồi xin mình bán hay ở miền tất cả miền passport ấy châu ấy thầm thấy nó xong là hai yuan mấy đúng không dừng thầm mình rồi ăn mình đã yuan với châu mà dừng cái sọc kia dừng châu giờ miền passport miền để khách trong đan thay kia ở dừng châu này
hai cái mình trong thời hai dương Campuchia cái hai dương Khmer hai mình dương con mình ăn nó bị Khmer nó bị chỉ riêng thoa mà lá nó mình ta cái hai lớn năng đi tiết nó mình ta dương châu tới dương sơ tầm biên passport mình lại khách trong đại này thầm thấy bạn gọi châu mình chỉ để châu bạn sẽ lấy được Khmer này thế năng năng xong châu rùm mà tại giờ bảo là năng được chơi này quan miền ấy và thay một thế tại châu năng chuyên chuyện yun miền cả được ăn bụi sai năng bắt đôi chợ bọn lực lang hay năng sinh viên bạn dạy chẳng thà cả được ăn thì vì chia ca kì bằng cát mà bữa sân chia châu mà từ tám chấm bắp nên cái thay chuyên chuyện yun cái thay Việt Nam tại bởi dương lùi châu mà không chấm bắp ở cái thay yun nó mới bởi dương ở sau chấm bắp phong vì thay yun nó cứ việc rõ năng ấy vì ở ban cả rộp chấm bắp vì ở ban cả rộp bát tê bát kì ở ban cả rộp chấm tê phong năng anh năng nhóm trong vườn ao từ rồi nó sải về những cái chuyên chuyện Việt Nam đã luôn ở Campuchia năng cái này bờ tiếng trời ăn tàu bộ bay nâng nâng ông ca sân công si vớt trời thực ca chậm mực này bộ riêng này mình men chơi riêng thom mà đá đây hay khi nhau mình chưa chơi còn ăn tàu bộ bay thằng đại quạt cho chập chân chít yun tam phum tam khom rư mũi tam phun bay như vậy bà sao mặt cái những cứ khi nhau ăn thấy tụt chết qua đây chẳng bờ tam chết khi nhau nhầm trăng ao người thà trăng ao men mình trời ông ca sân công si vớt cho tới tận tâm khi em mong đồng bay sắc xa sao chơi vừa rồi này sức xa xa chơi rượu đến là bạn chứ bảo luôn. Xong ai nhẹ này dù bài nghĩa mà kết rừng thà bánh hàn tao với nó cứ sống khăn này. Cứ sống khăn mình tên. Cứ vì thử ai bắt bằng chi phí bọc chi phá rốt. Đã chụp nâu bọc chi phá rốt. Thôi vì thử ai bọc chi phá rốt bạc bọc tên lưu play chết. Chẳng á. Cứ quát ắt chè ruột này chứ mùi nó chôn chết dù nâng đề. Bạn. Còn nè phần này bạn mơ khởi một thay một tiết cho ruột mà tay cho bao tiết tệ trong hướng dù nế. Dương đi bảo bản lực lang những cả hầu châu mau pi sơn nạp chân chết yuan nưng hai miền cả cầm trâu pi sơn mà cầm yuan pi rót hà pi bal yuan hai miền cả sầm ruồi pi nhà thờ khmai điện nưng thôi ao bồ rót khmai dương đại chỉ mình chặt sọc miền cả bồi bầm hai mũi tiệt nưng bồ rót yuan chạy từ châu mau hai bồ rót khmai đại pin cầm lang dụ chuyên nưng chạy từ thôi chấm nạ sọc từ đầu càng nhiệt phơi nơi cổ rê nơi thay nơi bờ tây ấy xem xen chẳng đầm bay tụp tụ lên chỉ một phép đời xa tại cả ta chỉ một phép được không sọc nâng rồi cả sĩ cam thời cả sĩ cam mình ban cho là tranh tài cái mà mày rồi lấy mà song micro hay mà thổi cho bẹ kì tình chi tình ấy thứ mình ban phải với sao chia hai này phải mũi đáy đời xa tại bồ rót yến cho sầm rốc trầu màu hai bồ rót khăm ấy để pin cầm lắng tranh tới thời ca này cái một thế chơi chia cầm mà co kì chẳng hay bị dương bình đất mưa tam sọc sai chấm cá khuyên nơi sau là chặt chẽ hay nên khmer tổ tổ thì cứ ở mà nước bị phù mà linh nhá, phù nát là ở linh mỏng. Từ đó làm khởi miền tập tiệt, nhà lôi mà thử tiệt, cứ bương tiệt mò từ sau ăn chân miền khởi miền cài đi chìm nắng hàng tiệt men vận tải ở bên mình nơi cái miền là chặt chặt nơi cái anh đang ngay chơi chìm nắng mùi đại cua ấy rất thập bảo cứ gặp chà ná này xong châu rùm chìm mặt tại chỗ bao của mưa tới khởi miền chân men. Được chưa này mùi tiệt mới khởi mới tiết mới khởi nhà chuyện lần tàu vay máu nó cứ tha à lấy nước miền sấp tinh đầy tinh tiền tiền mới lấy không chấp bắp đầy hay tiền nó cứ tha chuyện lần tàu vay nợ viên dục nó ái tinh ta trong chuyện thì mui vậy làng chuyện thì mui làng từ lười đây hết đấy bạn chưa à lấy nước chuyện chuyện duôn mà tinh chuyện cào tinh đầy tinh tiền chuyện cào mấy bạn nơi không bờ đây làm tiếp phòng số này miền tôi làm mấy đại cho mấy gì chẳng khi mà xôm nô mà ôn thì chết chết khi mà bảy hà tàu về nương tàu về miền bảy hà ăn sọc mà bờ dương mơ trong số máy bà chị mà tìm pearl dương khi nào còn là Việt Nam cái tên mình tây khmer bị bay nẻ nè chứ khi nào bà chị mà tìm pearl ao xiêm sốm thuốc ao ở bờ tây phum mì hay khmer dương ở phía hàng lệch nắng chậm nơi chỉ mùi lá ấn cứ từ vài bờ tây cả tại đại việt về nắng nè bà chứ dương khi chờ đợi là cái nạn nó bị đau mà đo là lỡ bị giảm mạch dương khi nào lấy mà đo lấy mà giờ cứ dương mơ bằng từ lấy sa bờ dương hay từ lấy mình cũng rồi hôm nay dương này sa tăng bị đau máu có thà trời đã chạy ơi còn mà đó lời này dương khơi nhặt trời ở hà ly nhỉ và chơi chôn hôm nay đã run nơi ta mà đói từ lấy mình cũng hay từ lấy sa được xem cho tới cứ xem khơi ha quạt bạn ăn thà trời bờ quạt này sa với cứ mà ngày với bạn nhảy hơn mà sờ lò à chân tới à này sa lên bạn chứ người nói mà quạt lên này sa hay dương sắc sa mua lại đây mua lại cứ thà chôn chiết Việt Nam đây mà đây sổ khmai nó cứ quạt nom khnì bà từ từ khúc khích khnì cho mới ở nhà thờ khmai dưới quạt chập đam prapra ôp con đi sạt có chụp bằng đôi chỉ cá đôi chỉ ô chọ chỉ đam chọ từ chẹ chọ ấy nằng
hay nuông ao trời ông bị bắt bằng hết bị chỉ chân khmer này sát lên bàn bằng hay mình men ta rụp hiệp nó ngay bởi những tờ cặp bớt sờ bớt khmer này cặp bớt cứ ót ót mà cha chiết mà cha sờ món cứ ót để sát cao để sát cay để sát ấy nằng hay rụp hiệp cứ mình ca chạy tông chỉ muốn làm bơm bọc lưới để viêm mình tay khmer nó dùn nằng thấy nhé con trôm đây sờ khmer dướng con ót cột chụp bạc khmer phong nằng nuông kia cúp cất kia chỉ muốn dùn làm bấy thôi cả bọn mình plan mà cha thì đi thầm chuyện mà nó khi vậy đời mà cha nó ở toàn vậy đời play chơi đường mà sam mà tiền đường ấy tiền bạc hãy dừng bà mẹ con ca tình đầy bạc nhóm nhóm ăn cho chẳng cứ thà về chuyện du là phía trào nó không thể cầm chia nó tạm đòn tật nó cứ quạt bàn lang tình đầy bàn thì thổi cho ba dưng từ mới đấy thổi cho ba này bây giờ miền ca lang tình đầy chia mình sất đôi khmer bà chỉ cầm sất hay nơi phu mà ca cao pi của bông luống cứ bố con nó phải làm một tình đầy bà lại na trào nhưng tới xung cả sự cam được coi điều thà bán quạt thà cua thà làm nơi lưới cột cùng đây không tắt với khôi khôi tập thấy nhé phần này cho hai đấy lại kim mà nơi đúng phẩm đánh chết hay dương chỉ tại mà nơi thôi tôi đọc khôi bà than tắt đồ chuẩn vết dương non không ở kim mà nơi lưới cột anh nói kia ba nhà thấy ở đường tinh đấy nhưng thà bởi dương mưa tới khi thà dún quạt miền ai cả xa sọ cho bạc trào nè tại gì là bán nó chỉ sự chiết khmai giờ từ scott quạt chỉ khmai ở hai năng chẳng cái nào quạt làm một tinh đấy mới tham mấy còn miền ấy cả sao rồi bạn không cá tình đầy bản chẳng mấy khum ấy còn tình à còn chỉ nghe còn đây là vận tải kiếm khơi khum mua chùm nuôn bà đây chưa mình thấy mà vì để chọn cái nào bạn trắng á cũng còn cái tinh đái và đây còn ở từ còn ở chỉ nghe còn đằng lười giống á thả cá vẫn hay kiếm tha ừ đi về chợ tôn khum mấy khum bà cái nào mấy khum còn chỉ nghe ao ấy mà ai cập hiệp chúng dùng cái tình cái nào bảo mấy khum còn chỉ nghe có kiểu tình bạn nãy dùng mưa ai cả sáng khi mình lại khăn sọ cho bạn chương vì bạn mình tên mà mình thấy xa xìa nạ bọc mai dướng để cọt mình chọn sự nhớ của bạn đã được xảy khi mình ai cả sáng bọc kia ở để bọn được lấy cho bạn hơi rương đi chưa rương đã nói với mai dướng chụp hành vi phê thông này nó cả bọn thực đời hay khi chúng ta lục lưu cam đây cọt sọ bạc áng cọt trởn phép khi chúng ta hay cọt những gì không bị chụp đá cọt tham mà phê cho nam chết mai dướng ai phạt chỉ cầm thì phí hơi rương đi ớt khó khi bà dướng ai bị phiền chè nhưng khi bị chia chun tham ái dương sập chuyển nó bồi bồi màn bà chiếng bay liên hay là sao chiếng tập pi liên này chiếng bay liên là sao đó nè bà nhưng mà đó số máy đại yun bạc cát co pram này tham ái dương sao tập pi liên cả là nó hay pi liên cả là nhưng số tham đó là ai bạc cát bàn đọc hẻm liên ở cái đọc của mùi liên ở chừng đôi mình nước pi liên nè mà đó là chiếng mà chiếng đọc cho nam chiếng mà phê cho nam chiếng nên nhưng số ta dương bạc cát bàn ở cái chúng ta bị ở tại đọt nặng bàn đọt hẻm đọt liền này pi liền đó nè lấy tua lấy đắng của mùi đọt liền này bà mùi đọt liền chứ không đắng miên vào màn hay bờ yun kia bờ chun mau không mùi khai hẻm hẻm pon nè nhưng trong hẻm pon nè ấy dùng cơ tâm mà phải buôn khai cơ vào màn phải pram mà phải pram cái cơ đóng dùng bầu châu khi dùng nôm pram quân là pram pon đó làm vào màn chỉ mà phải liền mà phải mời nè chiều hay mà phải mời nè đắng dùng tha mà đọt lấy dùng trong việt nam mà bài tập mà đọt lấy dùng tha lại dùng mà bà chứng nếu chỉ tin là nấy đại dương thời bị phe mà phay còn là châu mao chăn lắm ba tập mơn mà phay mơn mà đấy năng hay tin là nấy cái dùng ma tê đó coi là chật sập đã phẩm phần mơn nhẹ chiến năng việc bị khó khăn nhiều bạt chuẩn luôn mao ba tập bạt đấy năng hay cả côn đào lời thiết dương sư ta quan minh chuẩn luôn phẩm này hay nước đây sao mà tiên rồi tận lại cái đi đôi cái đi cái chest tăng trai tiền cái bung thông tiền sao mà tiên ở yun hay yun đạm mà hạt ta mà nhẹ tiền bà chứ dương sư ta chuẩn luôn phẩm tiền hay bố chỉ mua ở lấy của màn tiết anh ấy hai đi pay mình tên hay rương ní dương lẹ cầm băng với chi chun không ai sập sàn không ai dương đơn tập ở hàng pi pa nhà anh tao của mình đang thay chuẩn luôn bật bật ở của màn hay đầm la phía biển mấy hay dương cướp cơm biển mấy phụ không ai dương tây thái dương tham mấy không ai dương tây thái hay dương mà không ai khó khăn gì không ai dương tây thái cứ thái cái cướp cơm bạn hay không ai dương tây thái không cô của nó là bay đồ xì thấy nhé hay không ai dương tây thái xuống mẹ tại nhà bạn thái chẳng khó khăn gì ở miền tây, khi mà dân ta thấy cứ thậm chí còn có cái trang của chun mà bên này các bạn ở miền tây nhiệm ăn ở thái thì, còn ở chun mà khmai miền là tại nhiệm ăn khmai, nè anh đang gặp ba nhà, hơi mau khmai xuống mà thứ ấy mà lo si mà này, tình tiệt tình ấy tiệt, khô khăn nia pi khmai từ thái anh đang dân được kết, anh đang ở đây nom ở bạn bằng từ đây hết dân phi dân lẽ hai dân vậy bằng bao cả vật, anh đang ba nhà chia thống hay nhóm bà rắm hưởng từ đây khmai đang bên thay, bờ nơi tại chân tiết à hay anh nào cốt miết ấy phải thay đây nè bọn chồng phải chập ấy ba giờ à vậy thì nhóm trang phải thay mà nhóm trang ao đã thân đã được nuông rồi mới có cái nắp bạn để vô bài chẳng hạn tại phù phải chôm là phải chưa phải rót đại rong ấy để quật phải chôm như kia nó tì muối
ជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋណាយើងសម្រាយវាមកណាតែប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនភាគច្រើនប្រជាពលរដ្ឋធ្វើអីណាយើងដោះស្រាយតែពីចំណុចហ្នឹងមកខ្ញុំជឿជាក់ថាអ្នកនយោបាយទាំងអស់គឺនឹងការសំឡេងបើសិនជាដាក់ចិត្តធ្វើបែបហ្នឹងបាទជួយចំណុចច្រើនទេធ្វើតែពីចំណុចហ្នឹងទីមួយអន្តរប្រវេសន៍ទី2ជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋណាយើងសម្រាយវាមកណាតែប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនភាគច្រើនប្រជាពលរដ្ឋធ្វើអីណាយើងដោះស្រា
ជាមាតសូមជាឱកាសជម្រាបដំណឹងល្អជូនបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរមួយចំនួនដែលមានបំណងចង់ទិញដំណើរឋានឬផ្ទះល្វែងក្រុមហ៊ុនផ្សេងមួយទៀតមានលក់ផ្ទះល្វែងមានតម្លៃថោកសមរម្យគឺត្រឹមតែ 1 ខែតែ 131 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះក្នុងរយៈពេលដល់ឆ្នាំការផ្តល់ជូននេះគឺសម្រាប់តែអតិថិជនចំនួន 200 នាក់ដំបូងទេក្រុមហ៊ុននឹងមានការផ្តល់ជូនតូបផ្សារលក់ដូរនៅក្បែរផ្ទះល្វែងនឹងរយៈពេល 3 ឆ្នាំដោយឥតគិតថ្លៃដូច្នេះប្រសិនបើលោកអ្នកមានការចាប់អារម្មណ៍នៅផ្ទះល្វែងដែលមានតម្លៃធូរថ្លៃហើយអាចបង់រំលោះបានក្នុងរយៈពេលដល់ឆ្នាំគឺ1 ខែតែ 131 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះសូមរុះរាន់ឡើងសម្រាប់អ
ឬលំនៅឋាននៅក្បែរផ្សារនោះគឺស្ថិតនៅក្នុងទីតាំងភូមិមើនត្រាសង្កាត់ស្ពានថ្មខណ្ឌដង្កោទីក្រុងភ្នំពេញពូគឺចម្ងាយពីបូរីចំការដូងបីទៅបួនគីឡូម៉ែត្រតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះបើសិនជាលោកអ្នកមានចំណាប់អារម្មណ៍សូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 012 36 560 ដុល្លារឡើងទៅហើយបង់រំលោះរយៈពេលដប់ឆ្នាំគឺបង់មួយខែតែ161ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍សូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ
đây xong khấm đại lâu hiện nhiên thanh nhà ban sẽ đáp nơi bên ní xong lùm ao tai cờ rục lìa tai còn lại sần dương nhóm xong o bè côn nâng o côn trong phố o lô lục sợi hiện nhiên thanh nhà đại miên sẽ đây tiếp tam ban sẽ đáp cam vị thì ní tao thì đám rồ hốt mọc đào tí bằng chập cam vị thì cái đây xong khấm nâng vỡ một chút lô hiện nhiên xa chết mấy tam pê về lìa nâng mau đọc đài nơi lướt cao diệt.